Biyong nagpula ang kalangitan, nagdurom ang kapalibutan. Nakabungog ang hiwas ning kabukidan, tabaga ikan gustong ipaaram. Maiibang madudungog kundi ang kalmadong hampas ning kadagatan. Kalmadong hiwas ning mga puno, budatagis-tagis ning kadahunan. Mii naghuray o minuran, ang hangin nagnipis na bagahuray ng inipit. Kaalinsabay sa bawat pagburos ning uran ang pagwaksi sa pigatago-tagong pait. Sa luway-luway mong pagkusog, mating-mati na bagataboy kanin malas. Sa imong pagluway man, ang pag-asa na makaginhawa nin hararom, ang katumbas. Nabalot ning durom. Nakabungog ang pagkurusok-kusok nin kadagatan. Biyong minasagitsit ang hangin, habang nabubungkar ang puno na huray na ang nakatinaman. Gahagubuhob ang palibot, nabaga ikan destinasyon sa pagdaragan. Ang takot sa dubdub ko may mapagbutangan, bilang oras na binuhian ang dilubyo, nabaga nanin katapusan. Ang hapdos ning buot ko dogay man, sa pagliwanag ning kalangitan. Pigadasar na sana anudon ang namati kong pait, habang ako gahinaw sa kasurgan. Sa bawat paghinaw ko sa daran, may maabutin akong kaisipan, na ang huway-huway na ipinundar, winasawas nin sa dungga bilang. Sa kada akong pagsikang, nababalot ako nin kamunduan, natumba ang kabarayan, gaagrangay na kami tabangan man. Masugna sa sugna, takaipuhan mag-abanti, kaipuhan lumaban. May imaning dapat sisihon, lalo na kung tawag ning kalikasan. Mahapdos sa buot, nakapanluyan ning karag, simpleng pangarap sa pamilya, bigla na sanang natakdag. Puso kaisipan ko, minsanang nakudag, pero sino ako para may magpakatatag?